gyfrinachau mwyaf Sir Gâr yma yn Nolau Cothi. Nid yn unig yw'n rhywle sy â milltiroedd ar filltiroedd o gefn gwlad hyfryd, mae hefyd yn ardal sy'n gyfoethog iawn mewn hanes. Ac mae yna gyfoeth tra gwahanol i'w ddarganfod yma hefyd. Ar ymyl y coetir ac yn edrych dros Cwm Cothi mae mwynglawdd Dolau Cothi, sy'n ymestyn nôl i gyfnod y Rhufeiniaid. Yn ogystal â theithiau dan ddaear ac o gwmpas y mwynglawdd, mae yna gyfle yma hefyd i gloddio am aur. Mae'n profiad unigryw ac arbennig iawn i ymwelwyr yma. Dyn ni'n cynnal teithiau tanddaearol i mewn i'r mwyngloddfeydd Rhufeinig, Fictoriaidd a'r rheini a gafodd eu ail-ddarganfod yn y 1930au. A dyma ydy'r profiad gewch chi yn y, yn y ffald, yn y iard yma. Wedi i chi ddarganfod eich trysor, mae yna wledd i'r llygad uwch ben y ddaear a digon o fywyd gwyllt a golygfeydd godidog i'w fwynhau. Mae gan Dolau Cothi digon i'w gynnig, o fynd am dro drwy'r coedwigoedd hudolus i ryfeddu at y bywyd gwyllt sydd yma, ac oherwydd hyn, mae'r ardal wedi ei glustnodi fel safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Ac ar ddiwedd eich diwrnod fan hyn, pa le gwell i fwynhau'r olygfa dros baned yn y caffi gerllaw? Os mai bywyd gwyllt sy'n eich diddori chi, mae yna rywle arbennig iawn ychydig o filltiroedd i lawr y ffordd. Yma yn Llanddeusant mae gorsaf bwydo'r Barcud Coch. Fel arfer mae'n bosib gweld rhyw hanner cant o'r adar anhygoel yma i fyny yn yr awyr cyn bod ni'n dechrau deifio am eu bwyd. Ac yn ogystal â'r barcud coch, mae yna ambell i gigfran neu curyll yn ymuno yn y wledd. Does dim amheuaeth bod y bwydo rheolaidd yma wedi cynorthwyo a chynyddu poblogaeth y barcud coch yn Llanddeusant ac yn wir yng Nghymru. Mae hyn wir yn brofiad gwefreiddiol. Ble arall gallwch chi ddod mor agos â hyn at y creaduriaid anhygoel yma?